İlker Bey hoş geldiniz. Nasılsınız? Teşekkür ederiz. Doktor Bey, sizler nasılsınız? Ben de iyiyim. Şimdi siz bizim bir horlama protezi kullanıcı hastamız olarak sizin yaşadığınız tecrübeleri, deneyimleri, açıkçası bunlarla alakalı bazı sorular sormak istiyorum. Diğer başka hastalara aydınlatıcı olsun diye. Tabii, memnuniyetle. Şimdi siz ne kadar zamandır bu protezi kullanıyorsunuz? Yaklaşık 8 aydır. 8 aydır kullanıyoruz. Peki öncesine gittiğimizde bu horlama ve uyku apnesi olduğunu nasıl anlamıştınız? Mesela bahseder misiniz? ben askerde daha 55 kilo gittim askere. Yani derler kiloyla alakalıdır derler. Belki kısmen etkilidir de askere gittim mesela 55 kilo. Şu an kilomdan 20 kilo daha düşüktüm. Ama o zaman da devamlı hani askerde uyandırılırdım horluyorsun diye şey olarak. Yani ama gün geçtikçe hani sigarayı da bıraktım mesela bu süre içinde. Yani çok fazla etki olmamıştı. Yani artık nefesimin kendim bile böyle nefesimi tutarak yani şey halde tekrar nefesimi verdiğim yani kendim bile hissediyordum. Yani tıkandığınızı hissediyordunuz. Tıkandığımı kendim hissediyordum. Evet. Mesela uyandığımda böyle yani nefesim durduğundan mıdır artık bilmiyorum. Göğüs bölgemde böyle bir ağrı hissediyordum. Mesela sabah kalktığım zaman yani kalkamıyordum bir defa. Yani hafta sonu çalışmadığım bir gün 20 saat uyuyayım. Yine sabah dinç olarak kalkmıyordum. Yorgun olarak kalkıyordunuz. Yorgun olarak kalkıyordum. Peki sonra protezi kullanmaya başlayınca neler oldu, neler değişti, neleri gözlemlediniz siz ya da eşiniz? Bunlardan da bahseder Yani misiniz? mesela horlama olayım yani %95 Çok yok. evet. Yani belki çok nadiren böyle hafif bir o da yani olmuyor gibi bir şey yani. %5 belki nadiren olduğu zaman oluyor. Yani eşim rahat. Mesela küçük oğlum var. O bazen ben yanıma aldığım zaman baba horluyorsun diyordu. Artık o da bizde bazen yanımızda kalabiliyor. Yani sabah 6 saat uyuyup dinç kalkıyorum. Yani önceki şikayetlerim hiçbiri yok. Mesela sabah kalktığım zaman protezi takmadan önce ağzım kuruyordu. Ağız açık nefes aldığım için. Horladığımdan dolayı yani yarım saat zaten alışkanlık haline geldi. Sabah kahvaltı yapamıyordum. Çünkü ağzım çok kuru halde uyanıyordum sabah kalktığım zaman. Ama şu an mesela protez kullanalı o şikayetlerim hiçbiri yok. Sabah mesela 6 saat uykuyum, gayet dinç bir şekilde kalkıyorum. Gün içinde uyku olayım yok. Esnemiyorum. Yani hayat kalitemi arttırdı. Gerçekten hayat kalitemi arttırdı yani. Eşiniz de gözlemledi artık tıkanmanız olmuyor herhalde. Hayır, yok. Yani hatta buraya gelmeden önce birkaç gün önce dedim kontrol tekrar gideceğim doktora hani bir şeyin var mı diye. Gayet hiç sessiz bir şekilde uyuyorsun diyor. O zaman haberleri sevindik. Yani ben gerçekten çok memnunum. Tamam. O zaman bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.